Bengi pu, magrosaryo tana pu. Indung alang musing keka ke daralung, ban aduan mu king Dios kekeng kailangan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Panalangin mi ya bansa ming beitan, at ding sablang bansa dian mong kapaldanan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Sasalpantaya ku, sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait ya kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong karing mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pangasamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Ding misterios a kekatang pigunaman ngeni, yapin la ring misterios king ligaya. Ing mumunang misterio king ligaya, ing pangasubli nang mebie ning Ginung Jesus. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mu kami karing kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno. Yuli mu sa pu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring lakwas mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kaduang misteryo king ligaya, ing pamaitas na banuang Jesucristo. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't manggaman king alang angga. O Jesus ko, patawaran mu ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mu sa pu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring lakwas mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing katlung misterios king ligaya, ing pamanipa ning Banal a Espiritu karing apostol at kang Maria. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno. Yuli mo sa pu ligaya banua ring sablang kaladua, lalang-lalu na ring lakwas mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Panalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Panalangin mu kami. San Roque. Panalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Panalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kapat a misteryo king ligaya, ing pamiyuli na banua ding anghel kang Birhen Maria, kaladua at katawan. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mo sa pu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring lakwas mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kalimang misteryo, ing pangakorona na banua ning Birhen Maria, anting Reyna ning banua at yatu. Ibpa mi atsu banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu. Mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu nune ikabus king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Birhen kang kalinis-linisan, inyang bayu ka manganak. Panalangin mu kami. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Birhen kalinis-linisan, inyang kasalukuyan mung manganak. Ipanalangin mu kami. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Birhen kalinis-linisan, inyang kaybat mu nang menganak. Ipanalangin mu kami. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Bapu Reyna, Bapu Reyna, Indung mapamakalulu, bie ampon yumu, manga panaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikang pepalakuan a anak nang Eva, ikang pangisnawanan ming malalam, daralung keng mangatatangis keni king karinan ning lua. Nga mu na wari, patulunan mi, balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu, ampon nung mapupus na ing pangalako mi keti sulip, ipakit me kekami i Jesus, ing bunga nang masampat ning atyan mu. O malugud, o mapamakalulu, o Santa Mariang Birhen a mayumu, Ipanalangin mu kami, O Santang Indu ning Dios. Ba ming apantuliran na bangnan ing pengaku nang Jesucristong Ginu tamu. Manalangin tamu. Dios ming malugud, ampat ing bugtung mung Anak, king bie na at kamatayan, at pangasubli nang mebie, pepakit na kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mu sa pu king pauli ning kasantu-santusan a Rosario ning Birhen Maria, apakirasan ming daptan ing kalamnan da, at lain ming akamtan ing pangaku ra, king uli na namang Jesucristong Ginu mi. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Mayap a bengi pu. Mayap a bengi pu karing sabla. Kekatamu la pung iyabe karing kekatamung panalangin ding magsadyang tanggap king sakramento ning matrimonyo. Mr. Jerome David, a manuknangan Bulaon Resettlement, City of San Fernando, at Miss Jessa Joy De Leon, a manuknangan San Isidro, Bacolor, Pampanga, makatakdang kasal king January 9, 2021, a maganap king San Isidro Labrador Parish, San Isidro, Bacolor, Pampanga. Nung ninuman pu kekatamu ing ating balung nanumang bage o pamikatagun a malyaring maging sumbagal king kasal da ring mesambitla, sukat tamu pung agad ipabalu king kura paroko o king opisina ning parokya. Kaniting kalima nang aldo ning simbang bengi, antimurin king kapat nang Domingo ning Adbyento, iyabe tala pu king panalangin tamu ing kapasalamatan na ning balayan na ning Mayap a Pastul, antimurin ing kapasalamatan da ring greeters and collectors, Parish Youth Ministry, Sita Celis, Erwin Dizon, Mr. and Mrs. Antonio Principio, Jess and Agnes Sarmiento, Gloria Gigante and children, Zenaida Pagku, Mr. and Mrs. Modesto Butchu, Mr. and Mrs. Benjamin Singyan, Billy, Ruchi, Brian Boy Singyan, Lourdes Escoto, Rene Rivera, Nelson Drugstore, Dr. and Mrs. Pedro Mercado, Mr. and Mrs. Eli Carlos, Mr. and Mrs. Rick Laksamana, Lerma Dizon, Mr. and Mrs. Salvador Padu, Mert and Sinya Dizon, Stephanie Canda, Nick Dow family, Gloria and Noel Dizon, Noel, Alex, Faith, Colina, Mr. and Mrs. Josephine Patdu Villarino, Omer and Vilma Valencia, Rose Marie David, Alex David, Ligaya Gomez, Elizabeth Tolentino, Rabel Reyes, Omer and Vilma Valencia, Gloria and Noel Dizon, Sita Celis, Erwin Dizon, Gloria Matic, Lilia Layug, Delfina Mercado Añonuevo, Trinidad Mercado Regala, Agnes Regala, Monet Mercado, Eduardo and Frida Gomez, Zenaida Pagku, Corazon Nicdao, Remigio Soto, Nelly Tuazon, Mr. and Mrs. Erickson Rivera, Mr. and Mrs. Nathaniel David, Mr. and Mrs. Melvic Diaz, Cicero and Christy Tongol king karelang 17th wedding anniversary, Jofran and Chat Makapanton king karelang 25th wedding anniversary, Mr. and Mrs. Noel Tolentino, Agustina Barcelonia, Amelia Cunan, Frida Gomez, Sharon Malyari, Pasing Baraceros, Linda Mercado, Delia Arceo, Cynthia Rivera, Ruby Rose Rodriguez, Mercy Pineda, Avelina Acosta, Isabel Cunanan, Angelita Santiago, Ramona Cortez, Yolanda Nakpil, Lilia David, Erlin Cortez, Mercy Dungca, Alma Carreon, Beth Ditan, Tess Surla, Modesta de los Santos, Medi Anthony, Fe Macaspac, Lucy Padua, Luz Pasion, Leling Lumba, kambe da pu ring karelang familia. Para king special intention da ri Mayor and Mrs. Eduardo Dimandatu, Councilor Ron Dungca, Councilor Lucky Labung, Miss Ria Cruz, Luigi Gamboa, Josefina Gozun, Encarnacion Bernardo, Jessie Salak, Maria Noreen Mendoza, Maria Elena Pelayo, Garcia family, Beth Manugue, Mr. and Mrs. Charlie Datu, Michi Maniago, Romalyn and Rachel Gomez, Rene Anita Palo, Josefina Gozun, Patrick Matic Yalung, Clarice and Ronald Tolentino, Elizabeth Jimenez, Rocabeth Jimenez Villanueva, Erico Villanueva, kambe da pu ring karelang familia. Para king birthday da ri Luz Puno, Nathaniel David, Maria Luz Rivera. Para king complete healing da ri Maria Filipina David Macapagal, Veneranda Messina. Para king quick recovery da ri Theodora Dizon, Ines Torres, Francis Torres, Terence Torres, Maria Baluyut, Teodoro Torres Jr., Hilda Torres, Justin Torres. Para king kaladua da ri Rodrigo king kayang death anniversary, Manuel king kayang 9 days, Manuel Sr., Milagros, Ruben, Arturo Sr., Marisa, Asuncion, Dionisia, Leonor, Noli, Edwin, Gregorio Jr., Brigida, Rogelio, Romeo, Loreto, Tatang Mau, Francisco, Romeo, Raymundo, Lourdes, Francisco, Adelaido, Emeteria, Rita, Fernando, Loreta, Francisco, Melquiades, Jose, Jaime, Emiliana, Rafaela, Jericho, Alfredo Jr., Teofilo, Miralinda, Sergio, Modesta, Jose, Donato, Pascual Gerardo III, Henry, Almario, Irma, Joylin, Kyle Gabriel, Michael, Kenneth, Kurt Angelo, Enrique, Elecita, Javier. Anting metung a pamilyang tinipun ning malugud a Ibpa, makiabe tamu pu king dalit a pamuklat. Mititipun tamu pu ngeni anting metung a pamilya king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud na ning Dios Ibpa at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu manatili sang parati kekayu ngan. At keka antimurin. Mayap a bengi pu kekayu ngan. Mayap a bengi mu naman pu, Among. Kabang lalawen da kayu pu, medyu mipapalua ku kasi amis da kayu ngan pu. It feels like old times. Lakwas ku mu pung a-realize na ing pandemic, babie ya palang grasya kekatamu. Grasya na ning pamikakaluguran, grasya na ning pamagbalik pasibayu. Kapatad, sisian tala pu ngeni ring kekatamung kasalanan, ba tang maging karapat-dapat magmasusi karing banal a misteryo. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O kakatas-katasan a Dios at Ginu ring sabla, atin kang makapagmulalang lugud karing malati at mapakumbaba a lubus manalig keka. Pinili me i Maria, ing mahinhin a Birhen ning Nazaret, ban maging indu ning Anak mung i Jesus. Kapamilatan ning kekang Banal a Espiritu, dinan mu king kamalayan king kalukan ding pusu mi. Ban keta kalupa nang Maria, mibuklat la para keka at matulang tanggap, manalig at makasadyang magsilbi keka at king kekang tangka. Ume ka, o Ginu, at ipagkalub ing sarili mu kekami, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king kadua nang librung Samuel. Manuknang neng payapa i David king palasyu na. E ra ne abalanan pa ring sablang kasalang na, uling ing Ginu yang mimingat keya. Kanita nganang David kang propeta Natan, "Lawan mu, manuknangan ku keting palasyung megawa king sedro, kabang atyu ne man ing kaban ning Dios king metung mung tolda." Nganang Natan, "Daptan yu itang nanumang mayap a isipan yu, pablasang mamantabe ya kekayu ing Ginu." Dapot king benging ita, nganing Ginu kang Natan, "Puntalan me ing talasuyu kung i David, at sabian mu keya king pasabi ku ing anti kaniti. Aliwa ika ing mitalakad king templong pituknangan ku. Inya sabian mu king talasuyu kung i David, king aku, ing Ginung mayupaya, pasabi ku keya ing anti kanini. Kinua ra ka king marangleng pipagpastulan tupa, at gewa ra kang talapamahala ning balen kung Israel. Kayabe mu ku nukarin man minta, at ikit mu ing simbut ku la ring sabla mung kasalang. Ngeni, gawan keng lalung maragul ing lagyu mu kesa karing pikabaluan a manimuna king yatu. Dinan keng gabun ing balen kung Israel, at karin ku la papanuknangan, at ala nang ligalig karela. E na la mayalipan pa karing marawak a tau, antimo ing merapat karela king milabas a panaun. Iligtas da ka karing sablang kasalang mu, dinan da kang anak a talapagmana king tronu mu. Manatili ing kekang pamilya at ing kekang trono king kapilan pa man. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Idalit ku kapilan man ing kayapan ning Ginu. Idalit ku kapilan man ing kayapan ning Ginu. Parati kung idalit, O Ginu, ing lugud mung e kukupas. Ipasiag ku ing katapatan mu king kapilan pa man. Uling alang kayangganan ing lugud mu, ing katapatan mu matatag yang kalupa ning banua. Idalit ku kapilan man ing kayapan ning Ginu. Nganang sinabi, atin kasunduan a gewa ku king kanakung pinili. Pengaku ku kang David a yalipan ku, king ing keyang lahi kaku yang papanatilian ari kapilan man, at ing keyang kayarian e ya miwakasan. Idalit ku kapilan man ing kayapan ning Ginu. Kanaku sabian na, ika ing Ibpa ku at Dios ku, ika ing talapamingwa ku, parati keng tuparan ing pangaku ku keya, at ing kasunduan mi manatili ya. Idalit ku kapilan man ing kayapan ning Ginu. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Roma. Purian taya ing Dios, a ating upayang munye king sikanan a kailangan yu, bakong makabibie-bie king kekayung kasalpantayanan, agpang king mayap a balita a ipanaral mi. Ing ebanghelyo tungkul kang Jesucristo at agpang king pamagpakilala na ning katutuan, a milihim king malambat a panaun a milabas. Ngeni, ing katutuan a ita, mibulalag na king masala, king kapamilatan da ring kasulatan ding propeta, at king kautusan na ning Dios a alang angga. Mipabalu karing sablang bansa, ban ding sabla maniwala la at mamintu. Iya mu kabud ing tune kabiasnan a makibalu king sabla. Paligayan ya kapamilatan nang Jesucristo, anggana king kapilan pa man. Amen. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya pu ing mayap a balita. O Ibpa, ngening malapit neng mapupus ing pamaglakbe mi king Adbientu, sisindian mi lang pasibayu ring kandila ning kapanayan, kapayapan at tula, at ngeni sasalangyan mi ne man ing kandila ning lugud. Pagkalam mu kekami ing tepangan midake king lugud mu, lugud para king bie at lelangan, lugud para karing makasalanan at banal, lugud para karing pakakalulu at mangalati. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka. Clearly, malino na pung papakit ning kekayu pung pamanyimba, mabieng mabie ta pa, at kaninu tamu pu kukunan ning kekatamung bie? Ketang kapanayan tamu pu, ketang hope tamu na agyang masakit ing dadalanan tamu, ating mibait a sala kekatamu. Amen pu? Palakpakan taya pu ing Apung Ginu. Ing kekatamu pung ebanghelyu ngeni, it teaches us, para kanaku pu, ne, it teaches us nothing but humility. It teaches us nothing but humility. Pamagpakumbaba, o yan pu ing papaganaka na kekatamu ning kekatamu pung ebanghelyu ngeni. And speaking of pamagpakumbaba, ing agaganaka ku pu, pamangan. Pamangan. Nung kutnan da ko pu, nanu mu pung paboritu yung pamangan? Siguradu ku pu, miyayaliwa pu ing kekayung paboritung pamangan. Atin sigurung mikiburi kekayu pung sigang, agyang nanung klasing sigang, sigang paro, sigang babi, sigang manuk, ne, atin pung sigang manuk, atin pung sigang manuk, ne, sigang hitu, atin pung sigang hitu, ala pu yata, ne? Opu, ala pala, opu. Sigang manuk, sigang babi, sigang paro, atin pu sigurung mikiburi kekayu king sigang. Nandin pu medyu uran-uran, marimla pu ing panahun, e. Wari pag marimla, bukud king matudtud, ing manyaman pu, yapin ing mamangan. Potang mumuran, manyaman pung mamangan. Agyang nanung kanan mu, manyaman. Nandin pu, kayaring migmisa, nandin ganing aldo, magmisa ku pu kasi king Dolores. Kayari pung migmisa, migalmusal ke pu, at uling medyu sosyal ke pu, ing almusal mi pu, single, ampong Spam, Spam, ampong sausage, ampong bacon. Yan pu ing manyaman kakanan. Actually, agyang menyingle kang nasi, tuyu, pritong balasenas, manyaman pu. Pota pang marimla ing panahun, metung pa karing manyaman kakanan pu, sabo. Ale, itang ilup-ilupan me ing sabo. Itang panagalan me pali ing sabo, lelut, karing matua pu, lelut, mami. Nung medyu sosyal ka pa, ramen. Ramen, e, ramen. Mangan kang, milup kang ramen. Manyaman pu ing mamangan. Yaku, kutnan yu ku pu nung nanung paboritu ku pung pamangan. Sige pu, sabian yu pu, nanu. Ing paboritu ku pung pamangan, medyu masakit ya pung pantunan. Gisang balatung, yan pu ing kanakung paboritong pamangan. Ninu pung mikiburi king gisang balatung keni, magtas ya pung gamat. Magtas ya pung gamat, ninu pung mikiburi king gisang balatung? Aroy, matua la pa mu pu ring mikiburi king gisang balatung. Manyaman pu, ne, ing gisang balatung. Agyang aku pu, agyang nanung lutu na ning balatung, dinan meng bulung apalya, dinan meng bulung malunggay, buri ke pu ing balatung. Nanu man pu ing pemulug mu, tinapa ya man, babi ya man, paro ya man, king seminaryo pu, kung nukarin ku makadistinu ngeni, potang magbalatung la, didinan do pung gili-giling manuk. Ita pu ing pangalutu na ning balatung at manyaman pu. Pero agyang kakanan ku ngan pu, atin palang metung na e ku buri, lutu na pu ning balatung. Itang potang lege da ne pu tambing ing chicharon, itang melambut ne pu ing chicharon, pota kasing kanan ke pu kanta, e ke makaing buri king dila, kasi malambut ne pu itang chicharon. Balamu pu, although taba ne man pu talaga ing chicharon, pero balamu, mamangan ku talagang taba, kasi malambut ne pu king dila. Speaking of chicharon pu, agyang manyaman ya ing balatung, agyang bilug meng tauli ing chicharon, nung luma ne man pu ing chicharon, marok ya pa rin lasa ing balatung, ale? Nung makunyat ya pu ing chicharon, e pa rin pu manyaman ing balatung. Kapilan ya pu wari maging makunyat ing chicharon? Sige na mu pu, nung biasa kayu pu. Kapilan ya pu maging makunyat ing chicharon? Potang siningo ya, potang miyanginan ya pu, ne? Potang biklat me king plastic, kaybat miyanginan ya, kaybat mipaburen yang miyayanginan, siguradu ku pu, palipas kang patingapun, makunyat ne pu ing chicharon. Makunyat ne ing chicharon. Balu yu pu, kabang agaganaka ku pu na potang miyayanginan ya ing chicharon, kukunyat ya, agaganaka ku pung balamu ing tau mu naman pala. Balamu ing tau mu naman pala. Pwede pung lawen ye pu ing kasiping yu? Sige pu, lawen ye pu ing kasiping yu. Nung lupa ya pung chicharon, ing kasiping yu pu. Lupa ya pung chicharon. O lawen yu nya mu pu ing kasiping yu nung lupa yang makunyat. Sige pu. Lupa ya pung makunyat ing kasiping yu pu. Kapilan ya pu kukunyat ing tau? Kapilan tamu pu maging makunyat pangatau? Kapilan tamu pu maging makunyat a pusu? Potang miyayanginan tamu. Potang sasapak ta angin. Potang mapagmaragul tana. Potang mayabang tana. Potang bala tamu nung ninu na itamu. Potang deserve tana ngan ing e gana-gana, karin tamu pu kukunyat. At potang maging makunyat tamu pu, kaluguran kung kapatad, magkasakit na katamu pung langutan ning Apung Ginu. Magkasakit na katamu pung tanggapan potang maging makunyat tamu. Kaluguran kung kapatad, nung atin ya man pung tuturu ing kekatamung ebanghelyu ngeni, yapin itang e ta sa papabureng miyayanginan tamu. E ta sa papabureng sasapak tang yabang. Ing kekatamu pung ebanghelyu ngeni, migwakas ya pu keng linyang, "Behold, I am the handmaid of the Lord, be it done to me according to your word." Alipan na ku ning Ginu, malyari sa kanaku anting gingkas mung amanu. Makanyan ya pu migwakas ing kekatamung ebanghelyu. Imaginan ke pu i Maria, e na naman pu sinabing Maria, "O sige, ibuktut ke i Jesus, pero buri ku potang mabuktut ku, atin kung photoshoot." E na naman pu sinabi ita, "Buri ku potang mabuktut ku, makakulut ya ing buak ku. Buri ku kabang bubuktut ke, maka-makeup ku. O kaya sige, buktut ke i Jesus, pero dinan mu kung masanting a bale." E na naman pu sinabing Maria ita, "Sige, ibuktut ke i Jesus, pero dinan mu kung saken." E na naman pu sinabing Maria ita, nanung sinabi na? "Alipan na ku ning Ginu. Sige, ibuktut ke ing kekatamung mangabus, malyari sa kanaku anting gingkas mung amanu. I am the handmaid of the Lord." Nung tutuusin pu, e gana-ganang karapatan atyu kang Maria nung bakit ya magmaragul. Pero e na gewa ita. Ing kekatamu pung pamamasa ngeni, ampo ke, potang abak, abalitan tamu pu, i Maria agyang mabuktut ya, bisita ne pu ing pinsan nang i Elizabeth. Ala ka mang abakas entitlement kang Maria. My dear brothers and sisters, kaluguran kung kapatad, king bie tamu pu, e ta sa papabureng miyayanginan tamu. Kapilan tamu pu miyayanginan? Potang atyu tamu pu king babo. Anyang seminarista ke pu, mikiat ke pu king Bunduk Arayat. Anyang paukyat kami pu, talagang masakit pu ing pamanukyat. Pero anyang miras ke pu tuktuk, apansinan ku pu ing view, priceless. E mu asali. Ing view aakit mu king tuktuk na pu ning Bunduk Arayat. Pero bukud karin, atin ku pa pung metung apansinan. Anyang atyu ke pu tuktuk na ning Bunduk Arayat, ote na pu tinuknang ing angin. E na pu tinuknang ing angin. Agyang naman pung nung nukarin tamu, ale, nung atin yang rooftop ing kekang bale, subukan mung magdatun rooftop, mayangin. Agyang nukarin pung matas, kaluguran kung kapatad, mayangin. Inya pin pu miyayanginan tamu potang atyu ta king babo. At potang atyu ta king babo, ing makatakut pa, e ta na la pu akakit retang atyu king lalam. My dear brothers and sisters, para kanaku pu, never tamu pung midinang karapatang lawen taya ing sarili tamung mas matas kesa karing aliwa. Kasi, agyang nanan taya pung pibalabaligtad ing kekatang kasalpantayanan, ala kang akit karakter king kekatang kasalpantayanan na migmatas. Potang makalawe tamu pu king krus, potang makalawe tamu pu king krus, aganaka tamu pu na ining mismung Apung Ginung sasabman tamu migpakumbaba ya para kekatamu ngan. Inya pin pu, kaluguran kung kapatad, o yan pu ing amun kekatamu. Kaniti pung dadanasan taya ing pandemic, pila na pung months? 8 months, 9 months ta na pung dadanasan ing pandemic. I hope you already realize na ining kalaban tamu, ining sangkan nung bakit mag-face mask, mag-face shield tamu pu, malati ya mu. Malati ya mu, mekad e me manakit king mata ing kalaban tamu. E taya manakakit, malati ya mu. And I think it is a call for all of us na pota itamu kailangan tamu mu namang maging malati. Na arapan na pala ning Apung Ginu, kailangan tamung magpakumbaba. Inya pin pu king misa tamu, sasabian tamu, "Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, Na potang penamdaman taya itang madagul nang lugud, a sisimbulu na ning kayang katawan ampong daya, gawa na kata sanang antimong metung ning Banal a Espiritu. Because at the end of the day, pante-pante tamu arapan na ning Apung Ginu. Humbly we pray that partaking of the body and blood of Christ, we may be gathered into one by the Holy Spirit. Potang maging makunyat tamu pu, potang mapagmatas tamu, mibara pu ing grasya. Sabian ku pung tutu kekayu, potang mapagmaragul tamu, mibara ing grasya. Pansinan yu pu, ot mo matatrapik kareng dalan. Palage yu pu, ot mo matatrapik kareng dalan. Yaku pu, ala namang kasung dakal saken e. Pero para kanaku pu, kaya ta matatrapik king dalan, potang ita mu ngan, bala tamu right of way taya ngan. Potang e ta na biasang mipagbigay. Potang agyang akakit mu nang atin pila king traffic, sumingit ka pa. Balamu keka ya ing dalan. Karin pu mikaka-traffic, ali? Lalu na pu potang ating mag-funnel movement, karin pu mikaka-traffic, potang e ta na magbigay. Potang bala ta na, kekatamu ya ing right of way. Karin pu mibabara ing traffic. Balamu pu ing grasya. Potang balamu nung ninu na ika, karin ya pu mibara ing grasya kekatamu. Katataulian pu, anyang February 8 pu na ning banuang ayni, February 8, 2020, mig-celebrate ku pung 1 year anniversary ku pu anting pari. 1 year anniversary ku pu anting pari. Makadestinu ku pu kanta king Angeles University Foundation. Bayu kami pu mag-celebrate misa, atin pung metung a estudyante king AUF, kitnan na ku pu, mag-serve ya pu, kalupa da pu dening knights tamu. Ngana pung makanyan nining mag-serve, nining estudyante kanaku, "Among, keng mo pung 1 year yu pung pamaging pari," nganang makanyan, "nanu mo pu ing pekamasaya? Nanu ing pekamasaya? Pota pung magmisa kayu, Among, masaya pu ba ita?" Nganang makanyan pu nining estudyante, at ne pu kainosente ing kayang kutang. "Potang magmisa kayu pu, Among, masaya kayu pu kanta?" Yaku pu, mebigla ku ketang kutang na. So, minisip ku pu, minisip ku king sarili ku. Inimagine ku, magmisa ku, kaybat, ing pakibat ku pu, nung magmisa ku, masaya ku pu. Pero e pu sapat kanaku itang sagut. E ku pu satisfied. So, menintun ku pa pung sangkan nung bakit mas masaya ku pu. Balu yu pu ing ikit kung sagut? Masaya ku pu potang magmisa ku. Potang atyu ku pu king altar. Potang makatalanga kayu pu kanaku. Pero balu yu pu nung nanung mas masaya king parti na pu ning metung a pari? Potang mayari neng magmisa. Potang tipa ne pu king lalam. Potang tipa ne pu king lalam. Potang mipapanyiklod ta na, potang mipapagkwentu ta na, potang misasagakgakan ta na, potang pante-pante ta na, yapin pu ing pekamanyaman king bie na pu ning metung a pari ita. Aku pu patutuanan ku ita, king magaduang banua ku na pung pamaging pari, masaya pu ing magmisa, pero mas masaya potang titipa ka king altar. Kaluguran kung kapatad, potang titipa tamu pu, sana masaya tamu. Because the good news for all of us, ala pung masasambut a biasang magpakumbaba. Alang biasang magpakumbaba a masasambut. E gana-ganang magpakumbaba, manyambut. Manyambut pu, lalung-lalu na king mata na pu ning Apung Ginu. Atin pung memiru kanaku, nganang makanyan, "Among, pwede ko pu bang manik king lalam? Pwede ko pu bang tipa king babo?" nganang makanyan. Aisip ku pu, pwede. Pwede. Pwede kang tipa king babo. Kasi ing dalan patas, pababa ya. Potang magpakumbaba ka, karin ka mas mipapanik king babo. Karin na ka mas tatas ning Apung Ginu. Kaluguran kung kapatad, e ta pu papabureng kumunyat tamu, uli na ning mapagmatas tamu. Nya pin pu, agkatan da kayu, lawen yu pung pasibayu ding kekayung kasiping. Sige pu. Lawen yu pung pasibayu ding kekayung kasiping. Linawe yu pa mu pu, mipakaili na ko pu, ne? Palage ku pu lupa ya ping chicharon ning kasiping yu pu. Sabian yu pu king kasiping yu, "Hello?" Sabian yu pu king kasiping yu, "Balu mu?" Sabian yu pu king kasiping yu. Ulitan, ulitan tayu pu. Maili la pu kasi dening atyu king arapan tamu pu e. Ipakaili la, lupa la pu sigurung chicharon dening adua pu. Sabian yu pu king kasiping yu, "Hello?" Sabian yu pu king kasiping yu, "Balu mu? Agyang lupa kang chicharon." Ali pu, ali pu. Sabian yu pu king kasiping yu, "Balu mu? Agyang makanyan ka mu, pante tamu king mata na ning Ginu." Kanyaman pu, ne? Na itamu pung taga Bulaon, itamu pung memalen na pu ning Bulaon, akit taya pu ing sarili tamu, e ta mipapaglamang king balang metung at metung. Uling bandang tauli, karas tamu pu king banua, itamu rin pung mikit-ikit pasibayu. Inya pin pu ngening daratang ing Pasku, magpakumbaba ya ing Apung Ginu kekatamu. Inya pin sana tuki tamung magpakumbaba kaya. Uling at the end of the day, alang magpakumbaba a masasambut. Amen pu? Talakad tamu pu ngeni. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete. King katlung aldo, sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Ibuklat tala ring kekatamung pusu king Ginung Jesus, ban mie ya at manatiling kayabe tamu. Nga tamung sumabi, "Ginu, mamale ka kekami." Ginu, mamale ka kekami. Ginu, mamale ka king kekang iglesia, bang maging makabuklat ya keka karing kalulu, at ding magdulap keka, akit da keya ing kekang kapatawaran, bie, katutuan, ampong tula. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, mamale ka kekami. Ginu, mamale ka karing pari at relihiyoso, bang mibie-bie la agpang king amanung misan pisyag da keka, at sumuyu lang mitmung kapakumbaban king balayan a pigkatiwala mu karela. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, mamale ka kekami. Ginu, mamale ka king kekaming yatu, ban ding miyayaluang lahi at kultura, miyabe-abe lang magdulap kapayapan at pasulung king katuliran at lugud. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, mamale ka kekami. Ginu, mamale ka karing pamilya mi, pisanmetungan mu la king katapatan at kamulub. Antabayanan mu ring pengaring paragul karing anak da. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, mamale ka kekami. Ginu, mamale ka karing komunidad mi, a nung nu mi ya matulang tatanggapan ing balang mangailangan. Mitmung tulang susuyuan ing metung at metung. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, mamale ka kekami. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu ngan, yuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung miangu na bie. Ipanalangin tala king Ginu. Ginu, mamale ka kekami. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ginu, mayap ing kayabe ra ka, ban mikakamalayan kaming mamale ka busal mi. Kalupa nang Maria, e ra ka sa isinup para mu karing kekeng sarili. Nune iyatad da ka karing aliwa, ban akilala ra ka't aluguran, manggaman kapilan. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ding kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Ginu, mananu na sanang ing upaya ning Espiritu a pepabanal kang Maria, ing indu ning kekang Anak, pabanalan no reting ain a bibili mi babo ning iting altar. Ipagkalub mu iti kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Inyang migpakumbaba yang mekisaut kekami anting tau, tiparan na itang binalak mu kanita pang minuna, at biklat ne para kekami ing dalan painturu king kaligtasan. Ngeni panayan mi ya itang aldo potang i Kristong Ginu mi magbalik yang pasibayu kambe ning keyang ligaya. Kanita maging kekami ya sana itang kaligtasan a pengaku na, a ngeni panenayan mi king mitmung kasalpantayanan. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. Layun makiabe alang tuknang babie kapurian keka at ngaming kakanta. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi. Pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasan at kamatayan, kinua ne ing tinape, at pepasalamat ya keka, pirasu ne at binie ne karing keyang disipulu, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, at binie ne ing kalis karing keyang disipulu, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Ipasyag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu, king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco ing kekaming Papa, i Florentino at i Pasiano ding kekaming obispo, ding sablang obispo, pari, diakono, magpari, at ing kekang malugud a balayan. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu kami ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria ing Birhen Indu ning Dios, kayabe nang San Jose ing kayang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo, a tinupad king malmung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni pu, manalangin tamung mipnung kapakumbaban, kapanaligan, lugud king Ibpa karing amanung tiru na ning Ginu kekatamu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan na ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ibpa ming malugud, ing Ginu ming Jesucristo a kekang Anak, sinabi na karing keyang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan na ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sang parati kekayu ngan. At keka antimurin. Ipakit tamu pu ngeni ing pante-pante at misasanmetung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan. Kaluguran kung kapatad, nyo ing Kordero ning Dios. Ing Dios a minuna nang migpakumbaba, uling kaluguran na katamu. Yeng milalako king kasalanan na ning yatu, mapalad la ring mayayaus king apunan na ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas mu ya ing amanu mu, kumayap na ku. Katawan at dayang Kristo, isadsad na kata sana angga king bie alang angga. Amen. Kekayu pung kapatad ming atyu karing kekong pibale-bale, a e mekatanggap king banal a komunyon, abayan yu ku pung manalangin king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento, kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening penandit, e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mo wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Siklaud tamu pu. Oratio Imperata. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a pepasakit na at mekamate na karing dakal a tau. Ipanalangin mi antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting sakit, at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mu la ring doktor, nurses, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Ipanalangin mi la retang miyawan na, kumayap na la sanang malalagua. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kaniting masakit a panaun, ban magobra kami para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang atyu king pamangailangan. Ipanigapu mi keka ing patuknangan mu na ing pangakalat niting virus at ing pangakabus mi karing takut mi. Pagkalam mu iti king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie ampon mag-ari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios mangga man king alang angga. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, o kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kakulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, o maligaya at kanuanan a Virgen. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Panalangin Ipayabut mi pu ing kapasalamatan karing mass sponsors tamu ngening bengi, ila pin pu ding greeters and collectors and Parish Youth Ministry. Palakpakan tala pu. Antimurin pu king menimuna king kekatamung banal a misa, i Reberendo Padre Anthony O. Cortez. Palakpakan tayo pu. Dakal pung salamat, Among. Bukas pung alas 4 ning abak, ding mass sponsors pu ding Barangay Kabetikan at Kabambangan. Ita pung bengi, ding Ladies of Charity and Couples for Christ. Malugud da kayu pung agkatan king kanam nang aldo ning simbang bengi, bukas alas 4 ning abak. Iti maka-livestream ya naman pu king Facebook at YouTube. Dakal pung salamat. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, kaniting sakramentu tatanggapan mi ya ing pangaku ning kaligtasan. Kabang lalapit ing Paskung pangabait, pasulungan mu ke sana king kasalpantayanan at lugud, ban apagmasusyan mi ing panyatang nang Kristong kekaming Talapagligtas, a Ginu mangga man king alang angga. Amen. Dakal din pung salamat kasi midinan ku pung pasibayung opportunity para makapagmisa pu keni. Asahan yu pu ing makayabe kayu palagi karing kanakung panalangin. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing misa midaun ne, ume na ko king kapayapan. Salamat king Dios. Lukluk ta pa mu pu ding atyu king kilub ning pisamban.